Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Sainte-Anne, liberté. Saint-Benoît, liberté. Sainte-Suzanne. Bonjour Jean-Claude, koman sa va ? Sa va, ouais. La, dousman. Ben, mèrsi d'èt avèk nou dan in ti émisyon la, Plézir Kréol. Plézir Kréol avèk tout lé kuizinié Kanal Austral. É apré, bon, ben, ah ouais, Toto Malavi. Ouais. Ah, Malavi osi, Patrick. Ouais, Patrick, sé vré. Bon, i mank Calix. Ouais, i mank Calix. Hein, i mank ankor kèlk-zin. Kèlk-zin. Hein, é kèlk-zine. Donk, ben, zordi, nou néna lasosiasion Fami Solidèr. Hein, hein. Donk, zot va prézant aou sak zot sa fé, dakor ? Alé voir in ti kou banna, la. Hein ? In ti big up a tout demoun La Rényon, tout demoun i rogard anou, hein. Mé bon, ok. Alor, Aline, koman sa va ? Bonsoir à tous d'abord. Bonsoir, bonsoir. Néna in zoli koifir zordi, kosa i ariv la ? Ah ben, ékout, néna tèlman lontan ma pa ni Kanal Austral, alor ma fé amoin zoli. Ou la fé aou zoli. Moin la fé amoin zoli pou vni Kanal Austral. Ah, dakor. Mé mèrsi pou le konpliman. Ah, mèrsi, mèrsi. Alor, di amoin, sé koi Femme Solidaire ? Alor, sé Fami Solidèr. Fami, dakor. Alor, se soir, nou akèy les personnels et les usagers, les personnes qui fréquentent l'association Famille Solidaire. Ouais. Et bon, moin, ma lès plito banna ésplik azot sé koi sa, mais en tout cas, c'est une association qui est présente sur le territoire de Sainte-Suzanne depuis 2012. É néna in ta d'zafèr dan sèt asosiasion-la. É sak par moman, kan nou la fé le térin, la fé konprann anou ke zot i koné pa sé koi. Ben, se soir, mèrsi a Kanal Austral d'invit l'association Famille Solidaire é ke va pèrmèt anou in ti pé a dir azot kosa nou fé dan sèt asosiasion-la. Ouais. Ou néna déza in apèrsu parske rogard lé rob, lé bèl rob. Mi voi sa, zot lé an mod afrikèn, la, hein ? Mé an mod afrikèn, 20 désanm i ariv. 20 désanm i ariv, sé sa, hein. É an plis de sak nou fé dan sèt asosiasion, nou fé le klas, nou fé soutien skolèr, nou fé égalman la kaz a lir, néna osi le sant sosial, nou okip égalman lé zanploi vèr, mé néna sirtou osi dé fanm ki sav kuiziné. Ah. É se soir, banna i sava kuizine pou nou. Je vois ça, je vois ça, avec un pied de porc, du poulet. É ki kuizine la ? Ah, pa moin. Alé, mésyé, mésyé. Mésyé ki kuizine. Ah, di amoin, sé ki se mésyé ? Ki sé ki se mésyé ? Alor, Malavi, li dèrnié, moin osi, in foto, hein, mé bon, a koté in gro moto. Oui. A koté in gro moto. Ben. Alor, sé ki ? Di amoin in ti kou. Joël Waro. Joël Waro, hein, é moin lé zéran du domèn Mon Plaisir au Brûlé. Oui, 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 oui. É mi profit pou dir le 20 désanm, néna in super program, vien bat karé. Oui. Néna kom afish Pounia. Oui. Apré, néna sink ot artis. Oui. I sera la osi. É se sera éfèktivman in repa dînatoire. Dakor. Donk, i komans trè to le matin avèk dé zèkspozision, dé konférans sur le marronnage. Ah ouais, ouais, ouais. É apré, nou avans dan le spèktak ziska soir, a partir de 15 èr, la, nou démar avèk lé zartis. Dakor, dakor. Alé, di amoin, alor, Mon Plaisir, sé osi in rézidans d'artis, sa, non ? Oui, i fé la rézidans artistik, ouais. Anfin, lé zan de Kanal Austral i konèt, puiske dèrnièrman, nou la pas in ti trik sur toi, shé nou. I me sanm, i me sanm. Hein ? É mèrsi, mèrsi, mèrsi azot, hein. Voilà, mé tout le moun i koné mintnan. Mèrsi azot, hein. Hein ? Tout le moun i koné Mon Plaisir. Tout le moun i koné Mon Plaisir mintnan, hein. Oui, mé vréman, nou invit azot le 20 désanm, si zot la anvi de, bien sir, dansé, shanté le maloya, mé sirtou mèt lé pié su la tab é èt dan in landroi ousa i fé fré, dan le péi la fré laba, dan lé o, o Brûlé, o Brûlé, dan lé o de Saint-Denis, hein. Dan lé o de Saint-Denis, é sé magnifik. I sifi, bon, la, sa bat karé sur le sit domaine-monplaisir.com. Dakor. É apré, zot i rézèrv zot plas. Lé bon, alor. Pa de problèm. Ah, donk sé pa ou ki kuizine se soir, alor ? Si, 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 si. Ah non, sé pa nou ki kuizine. Pa de koshon. Li fé kuizine, la pa de koshon. Avan mi rogard, mi aprann. Moin la, moin la, apranti, moin. Alor, di amoin, kisa néna ? Ah, nou néna kisa avèk nou ? Alors, moi, c'est Lucette. Lucette. Voilà, je fais partie de l'association Famille Solidaire, hein, depuis un an. Ouais. Et ce soir, je suis très satisfaite d'honorer tout ce qu'on a fait dans le centre, c'est-à-dire la robe et tout le bazar. Et surtout, très, très enchantée d'être invitée ici ce soir. D'accord. Alors moi, je vais cuisiner pour vous un sauté de choux. Un sauté de choux à la marmite. Oui, nature. Nature, oui. Nature, oui, oui, nature. Nature, hein. Voilà. Alors, kisa d'ot a koté, konmsa ? Bon, moi, c'est Olivienne. Ben, je suis animatrice aux classes et animatrice aussi pour le Casalir de l'association. Et ça fait 1 an et demi que je suis là. Donc aujourd'hui, moi, je vais faire des nems au poulet pour vous. D'accord, des nems au poulet. Voilà. D'accord, d'accord, d'accord. Un petit peu chinois sur le côté ou non ? Pas très chinois, non ? Non, pas très chinois, hein. Non, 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 elle est... C'est des nems créoles. Voilà, des nems créoles. Voilà. Enfin, ma façon à moi, quoi. Ah, ta façon, voilà, voilà, hein. Ok, alors. Et puis, dis-moi, kisa néna sa ? Ok, ou la kash out shové avèk out bando. Bah, il va avec la robe, en fait. Voilà, il va avec la robe. I voi ke fin désanm i ariv la, hein. Oui, c'est ça. La, sa i libèr lé shèn la, hein. Justement. Voilà. Moi, c'est Jacqueline, intervenante à l'association Famille Solidaire en couture. Donc, j'apporte mon savoir-faire aux dames qui sont là pour, voilà, s'améliorer en couture et créer de belles choses, en fait. D'accord, donc c'est toi qui es un petit peu l'instigateur de tous ces vêtements-là, hein. Voilà, du coup, oui, voilà, voilà. Justement. Et cuisinière aussi un petit peu, non ? Un petit peu. Ah ouais. Oui, si, si, je cuisine. Si, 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 il faut bien manger. Ce soir, voilà. Justement, tout le monde cuisine, en fait. Tout le monde cuisine, tout le monde cuisine, hein. Mais bon, chacun à sa manière, et voilà. Moi, ce soir, je vais faire un poulet aux champignons. Aux champignons, d'accord, un poulet aux champignons. Et puis, il y a quelqu'un ici que nou koné, parske, enfin, li la pa mèt son rob afrikèn, rob 20 désanm, hein ? Non, non, pa mèt rob 20 désanm. Non, mais je veux pas être comme tout le monde, les autres. Ah bon, d'accord, alors, ouais, différent. Mé lé moin mèm. Ou lé ou mèm. Oui. Voilà, et c'est ça qui fait toute la différence. Oui, c'est ça. Voilà, ou mèm. Moi, c'est Marceline. Je travaille à l'association Famille Solidaire. Oui. Aujourd'hui, je vais faire un gâteau pomme de terre au raisin. Un gâteau pomme de terre au raisin. Oui. C'est pour ça, ma la vi in foi au micro-ondes, non, ma la vi, oui, oui. Au micro-ondes ? Oui. Au micro-ondes ? Non, au micro-ondes. Ah, au four, au four. Oui. Bon, faudra allumer le four bonne heure, hein. Par kont, mi vé pa ke lé jan i kritik amoin, parske mi lé pa fé pou in gato. Ah, mé si ou mèt pa koton mili dedan, i kritikra pa ou. Non, non, ben, si ou mèt pa koton mili, si ou mèt pa koton mili dedan, i kritikra pa ou. Non, ben, lé jan la, lé tèlman bèt ke i èm kritiké. Mais non, c'est normal, c'est dans la nature de la personne. É moin, mi èm pa sa. Donk, mi préfèr dir azot, fèrm zot boush. Tout de suite, konmsa. Tout de suite, mi di azot, fèrm zot boush. Ou la pa pèr Freedom ou non ? Non, ma pa pèr Freedom. Parske Freedom, la télé, la, banna osi, non, ma pa pèr pèrsone, moin. Hein. Kritik pa moin solman. Kritik pa ou. Non, mé lé la pou dir la vérité. Mé nou va gaté, nou va gout le gato pomme de terre. Mé lé pèrsuadé ke son gato sa va èt bon. Ah, oui, ben, la fine gouté, la fine di ke lé bon. La fine di ke lé bon. Oui. Donk, si néna inn i di lé pa bon, ou règ son kont. Mi règ son kont. Voilà, ou règ son kont. Par kont, mi fé in ti koukou a in papiyon. Quoi ? Mi fé in koukou a in papiyon. In papiyon ? Oui, parske j'aime les papillons. D'accord. Oui. Bah, lé bon, pa de problèm, hein. Oui. Ben oui, on a le droit aussi, hein. Et puis à mes enfants, papillophobie, folie, comment ça, non. Non. Oui, in papiyon. Oui, mi èm papiyon, tout lé shoz, sé papiyon. É ma fiy... De jour ou de nuit ? N'importe, sé papiyon. Papiyon. Oui. D'accord, d'accord. Par kont, ma fiy Dinali, la di amoin, di ali in koukou. Ah, fé ali in ti koukou. Oui, in ti koukou a Dinali, Derek é Kimberly. D'accord, d'accord. Oui. Nou néna madam atèr la osi. Ah, ou osi, ou la abiy aou an tenue africaine aujourd'hui, hein ? Oui, moin, mi apèl Claudette. Oui. Mi lé avèk l'association Solidaire. Sé madam la ki la mont amoin tout lé shoz, parske mon ti tèt lé in pé dir. Akoz tèt lé dir ? Donk, i la konpran amoin, mé i rant pa tro dan mon tèt, parske moin lé in pé moral ba. Ah bon ? Oui, li èd amoin bien. Ah, ma prézant aou in moun talèr ki vien la, va gonf in pé de moral. Ah, d'accord, mé sé bon, mèrsi kan mèm. In pastèr ki va nou rejoindre tout à l'heure. Oui. Hein ? É moin, mi vien, mi èd azot, prépar lé zépis, prépar tout sak néna. Donk, ou lé pa éspèr kui, ou atann pa kui, non, mi èd, mi èd, mi èd, mèrsi. Mèrsi, pa mal èdé. Ouais, èdé, alor. Mi fé pa kui. Mé dan la vi de tou lé zour, ou kuizine in pé osi ? Ben oui, shé moin, oui, mi fé kui, ben oui. D'accord. Oblizé. Oblizé. Ben oui. Bon, ben, mi lès azot kuiziné, alor. Ben, mèrsi. Hein, sa va ? Alé. Lé bon, alé, lé bon, nou pé partir, alor, hein, nou pé partir kuiziné. Mi kroi ke la, se soir, le repa lé bien varié. Oui. É sirtou, moin, mi néna in ti clin d'œil pou sa, moin. Sé koi, la pat koshon ? Parske sé le gérant du Mon Plaisir se soir, i sa kuizine anou la pat koshon. Ah bon, atann, mi di aou in afèr. Ouais, a shak foi k'Aline i vien isi la, oui, a shak foi, hein, oui, dopi dé zané, hein, d'accord, toultan li vien fé in pat koshon. Ah bon ? Toultan li vien avèk in pat koshon. Aline, sé pa vré ? Non, lé pa vré. An plizièr foi, ou la fé in pat koshon isi, ou ? Anfin, pa ou la fé, mé an tou ka, ou lé vni. Ah non, moin, mi donn konsèy, moin, mi donn dé zidé, sa pat koshon. La pat koshon. Oui, sa pat koshon. Oté, ben, franshman, nou lé La Rényon. Si nou manz pa in kari pat koshon, moin lé pa in Rényonèz kan mèm. Sa lé bon, sa lé sikilan. Moin la, moin la at gout sa, voilà. Alon, alon, fé kui sa. Mé bon, alon, alon, alé, alé, alon, hein. Alon, sa va, alor ? Je voudrais faire un coucou, moi. Oui. Ben, à tous mes enfants, Sabrina Ornella, mon petit-fils, Raphaël, à mon mari chéri, Bernard, et à tout le personnel hospitalier. Bon courage à vous. Lé bon, mèrsi, lé bon, lé bon. In ti big up osi, non ? Un petit big up, ouais. Bon, je fais coucou à tous les adhérents de la famille solidaire et surtout à mes collègues. D'accord. Je vous passe un bonsoir et j'espère que vous allez pas te critiquer. Non, je pense pas. Non, non, parske, alé, hein, di azot, hein, di azot, hein. Isi, i kritik pa isi, hein. Voilà. Ouais. Hein ? Faut pas critiquer. Faut pas critiquer. Faut pas critiquer. Non. Faut pas trop rigoler. Alé, bon. Alé, nou sava, nou kuizine ? Ok, lé parti. Bon, lé parti. Sa sé out salad de shou ? Oui, le sauté de chou. Un sauté de chou. Un sauté de chou avec de l'ail, de l'oignon, un petit bout de gingembre, un petit peu d'huile. Ah ouais. À la marmite, alors. Et c'est à la marmite. À la marmite. C'est pas une salade. Ouais, ouais, ouais. C'est le chou cuit. I manz koi, avèk de ri konmsa, sa ? Oui, c'est le chou cuit. Ah, moin mi ador le chou. Ah ben, c'est le... An salad, mé la, ma gouté kui. Mais là, tu vas bien manger, c'est bon. Ouais, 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 ouais. D'accord. Ouais, ouais. Ou koné, banna i lès sa fèrmanté in ti pé apré, mèt de la bièr dedan, épi fé in shoukrout osi, hein. Bah oui, on peut. On peut, on peut. Mais à La Réunion, pas trop. Oui, mais aucune loi nous oblige à ne pas le faire. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, hein. Voilà. É la, néna lé shanpignon. Oui, hein, ou la nétoy lé shanpignon. Oui, voilà. Ou nétoy lé shanpignon. É kosa ou anlèv kan ou nétoy lé shanpignon konmsa ? Bah, déjà un petit peu de peau sur le pied, on va dire. Oui, oui, hein, sur le pied. Et puis, ben, voilà. I apèl ali le gongon, moin. Le gongon. Hein, kréol i apèl sa gongon, li. C'est le gongon. C'est le gongon, hein. Toto, koman i lé ? Toto, ou koné gongon ? Ou koné gongon ? Ah, je connais pas. Ah ouais, Malbar, ou doi konèt gongon. Non. Hein ? Non, non, mé le gongon, sé le ti pié de... Mont anou in ti kou la, le gongon, la. Ah, voilà, ça, c'est le gongon. Sa sé le gongon. É sa i manz. Bah oui. I anlèv pa. Non, i anlèv pa. I anlèv pa. Non, quand même. Kan té jenn, moin té anlèv. Ah. Ben, sa fé fini shèr konm la, donk i anlèv pi. Rien dessus. Ou koné, lé shèr, bann shanpignon de Paris fré konmsa, hein ? Eh oui, ah oui, c'est cher. Et puis nous, on a la chance que c'est des champignons de Paris qui nous arrivent tous les semaines par avion. D'accord, d'accord. Oui, oui, parce qu'ils plantent pas ça à La Réunion. Bah si. Ils plantent à La Réunion, champignons de Paris ? Ah, il y en a, ah bon ? Chez Maléfant d'Ouest. Bah, ils plantent. Chez Lou. Ah oui, ils plantent aussi alors. Ben oui, c'est vrai. Mais vous connaissez dans le temps longtemps comment on a planté les champignons de Paris, ou ? Dans les sous-sols de Paris, pendant la guerre. Ah oui, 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 ben ça. Pendant la guerre, la Première Guerre mondiale, quand il n'y avait pas rien pour manger, là. Enfin, non, la Deuxième Guerre mondiale, quand Paris était assiégé par les Allemands, bien sûr, hein. Oui, oui. Eh ben, elle a planté des champignons dans les sous-sols de Paris pour pouvoir nourrir les Parisiens. D'accord. Voilà, parce que dans les sous-sols, là, il fait noir, et puis donc, les champignons poussent bien. Oui, c'est ça. Et puis c'est frais et tout ça, voilà. Hein, c'est pour ça qu'on appelle les champignons de Paris. Et après, maintenant, ils plantent toujours les champignons de Paris, mais plus à Paris. Ah, d'accord. Bah oui, en dehors de Paris. Bah oui, parce que les sous-sols de Paris, c'est fini, hein. Ouais, ouais, ouais. Il y a plus. Mais le nom reste le même. Le nom reste. Champignons de Paris. Et regarde, là, ils plantent même Saint-André, chemin de Fagès, ils appellent ça champignons de Paris. Bon, voilà. Pourquoi on n'a pas appelé ça champignons de Saint-André ? Hein ? Ben non, ben non, c'est Paris. Ah ben ouais, champignons de Paris, alors. C'est Paris. Hein ? Et celle-là, vous connaissez pas sûrement s'il vient de chemin de Fagès, non, je crois pas, non. Vous connaissez bien le chemin de Fagès ? Ah oui ? Ouais. Ben, ma alé gard in kou. Voilà. Ou ankor, ou koné pa ? C'est de jolis champignons. Ben, lé déza tan, sa va voir in pé, hein. Mé oui, lé sra tan, hein. Bah ouais, hein. Si déza ou abit la, ben, i fo k'ou koné kosa néna ladan, le shemin, kan mèm. Ben, bien sûr. Hein, ben, mi rant rienk le soir pou dormi, mé alé gran matin pou alé. Donk, sé pou sa mi koné pa. Ben, fé léfor, rant kan i fé pa noir. Fo fé léfor. Ma fé léfor. Bien sûr. Ouais, kan ma pran ma retrèt. Lé bon. Mé bon, mé la, sa, ou koup sa, ou koup ali fin konmsa, la, alor. Ouais, non, morso, morso. Hein, ou noré pu pran in rap osi, non ? Non, lé bon, non. Non, lé bon, ou fé a la min. Non, sé bien. Non, sé bon. A la min, sé bon, voilà, à la main, à la main. Lé bon. Et là, c'est le poulet sur lequel vous allez utiliser pour mettre le champignon, alors. Justement, oui. On va les découper un instant. Et pour les champignons, comment ça, à la créole ou bien... Non, sauce d'huître. Ah, sauce d'huître, alors, hein. Voilà, voilà. Avec un petit peu de... Eh, lé bon, sa. Bah oui. Ah, ouais, ouais, surtout avec des vrais champignons frais comme ça, là, hein. Justement, ouais. Ah, ouais, ouais, lé gayar, sa, hein. Ouais. Lé bon. Et le pat koshon, kisa sa fé le pat koshon, la ? Hein ? Et monsieur Joël lé pa la. Oui. Mé talèr ma voir ali alor pou son pat koshon, alor. Ouais. Sa, ouais, in ti kou, banna. Oui, mais du moment que les pattes cochon sont là, ils sont pas là pour faire joli. Oui. Il faut bien on les cuit. Oui, oui. Bon, mé ou koné, la, i avans, sé pa... Oui, c'est ça. Fo 2 heures de temps, sa, au moins, au moins. Au moins. Au moins. Hein, mé bon, i paré ke de fé la, i marsh bien. La, kosa la mèt dan le fé la, la ? Olivia ! Olivienne. Olivienne, qu'est-ce que t'as mis dans le feu, là ? C'est l'escalope de poulet. Ah, tu as mis des escalopes de poulet parce que tu vas faire quoi, là ? Là, je vais faire les nems au poulet. Des nems au poulet. Voilà, et là, c'est avec le poireau. Poireau. Ouais, tu sais que moi, ce que j'aime dans le poireau, hein, c'est le gratin de poireau avec pommes de terre. Ça, c'est mon plat préféré, ça. Hein ? Bon, moi, je suis pas trop gratin. Ti pé gratèl. Non, mais c'est vrai, hein, kan moin té jenn la, moin té èm bien le gratin poireau avec pommes de terre, hein. Eh ben, chacun son affaire, hein. Oui, voilà. Ben, lé bon, alor, zordi osi, bien, moin ankor. Mé mi manz rarman parske... D'accord. Bon, du coup, le poulet là-bas, on a mis juste du sel dedans, avec de l'eau. De l'eau. Voilà, sans huile ou quoi que ce soit, hein. D'accord, alors. C'est tout. Après, ok. Ben, lé bon, ben, ékout, nou sa voir in ti kou. Charline, koman i lé ? Bonsoir, ça va ? Ben, ou té pa aspé kui ce soir ? Ben oui, mais apparemment non. Ah, non. D'accord. É la, ou té fé in ti pé de karot, hein ? Oui, parske é dé légim ? Oui. Ben, lé zinvité, sé véjétarien, ben, nou oblizé fé in ti trik pou li, sa pa rès la san manzé, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. On a l'association Cœur et Conscience avec nous ce soir, é ben la, lé in pé véjétarien. Voilà, exactement. Alé voir zot alor. Ok. Lé bon. Na pa de sousi pou ce soir. Pa de sousi. É ou anlèv le kèr de lay. Ah, moin, mi tir le kèr toultan. Ou tir le kèr ? Oui. Ben, ou ral pa tro le kèr. Ben non. Non, ou tir le kèr. Mi tir le kèr. Bon, parske ou koné, i fo pa ral le kèr défoi, hein. Non, non, non. É akoz ? Parske lé pa bon pou la santé, sa ? Ben oui, bien sûr. Ah, mi koné pa, moin, mi di, i di donn mal o vant. Mi pé pa dir, oh, mi koné pa, moin. Eh, dopi lontan, Charline, nou té anlèv pa, nou. Ah, mi anlèv pa sa, moin. Mé ma touzour tiré, moin. Ou la touzour tiré ? Ah, voilà, parske la di, oh, fo anlèvé. Mé pétèt i fo anlèvé mèm alor. Ben, si in moun la di fo anlèvé, pétèt ke lé vré, hein. Ben, pétèt. Ben oui. Ke lé vré. Mé moin, mi koné, moin, néna bonpé de moun i anlèv pa. Di amoin konmsa, zot i fé, Toto, di amoin, li anlèv pa sa, li. Ah, moin osi, mi anlèv pa. Ou anlèv pa. Hein, lé bon. Sé k'alé, koné marmit Toto, alor, kosa i fé ? Eh, Patrick, kosa ou antrinn fé ou la ? Ti kanar fimé. Ti kanar fimé ? Ouais. Hein. Sa, sé a koté, sa, hein ? Ouais, sé a koté. O ka ou na kèlkin i manz pa la pat koshon, na kèlkin i manz pa poulé shanpignon, hein ? Na touzour in ti zafèr isi a koté, hein ? Oui, oui. É sé ou ke tout lé semèn, hein, i tap aou le ti zafèr a koté, hein ? Omoin, konmsa, si na inn i manz pa in afèr. É la, sé in kanar fimé, koman sa i fé, la ? La, la fine mèt in ti pé vèrmout dedan. Vèrmout ? Ouais. Non, ali, Sprite. Voilà. Ouais. Ouais. Sa fé in ti sivé, alor ? Ah, in ti sivé. In ti sivé, alor. Lé bon, alor. Ah, ok, alor. Mé alé voir Toto, pétèt Toto i koné, hein ? Toto, la di konmsa, koman sa i fé sivé, la ? Hein ? Koman sa i fé sivé ? Mi koup in pé kotomili dedan. Ah ouais, sé, domoun va kozé. Èk sa, oui, mi fé, moin, si mi èm. Ouais, mé pa dann in sivé kanar, kanmèm. Ah bon, ah, sivé kanar, la, ben, mèt le tin. Mèt le tin, alor ? Ben, lé bon, alor. Ouais. Bon, mi lès aou mèt le tin, alor. Ouais. Hein ? Lé bon, sa, sé a koté, sa, o ka ou néna kèlkin i manz pa. Oui, mé in afèr, na touzour in ti afèr pou li su le koté. Voilà. Hein ? Voilà. Lé bon, alor, ok. Mé sa va, ben, la, tann koup poulé, la. Hein ? Voilà. Atansion, koup out min, hein ? Non. Hein ? J'ai l'habitude, moi. Tu as l'habitude ? Jean-Claude, t'en fais pas, non. Non, non. Mé bon, alor, ok. J'aime bien, moi. Atann, atann, mé on diré zot la fé sa tout zot vi. Ben oui, hein ? Ben oui. Lé vré, hein ? Regard koman i koup sa, konmsa. La, ou itiliz pa biyou, rien, ou ? Non, non, non. Ah, oui, oui, sé vré, hein ? In pé konmsa, regard la. Hein ? Mé osi, ou koup sa, hein, ou pa bezoin mashine. Ben non, pas besoin de machine parce que sinon ça devient amer. Ah, quand tu utilises une machine, ça devient amer. Ben oui. Ah, d'accord. C'est de l'oxydation. C'est de l'oxydation. Hein ? Mais le couteau ne coupe pas bien. Ah, mais parce qu'on utilise le mauvais couteau. Lé bon, i koup. Ah, le mien, c'est impeccablement. Ben alors, c'est parce que on n'a pas utilisé le bon couteau. Vous connaissez que dans la vie, là, il faut faire les bons choix, hein ? Ah oui. Hein ? Il faut pas se tromper. Moi, j'ai pas trouvé le bon. Ouais. Mais moi, je fais toujours les bons choix. Tu fais toujours le bon choix. Ah oui, oui. Voilà, c'est important de faire le bon choix. C'est important dans la vie, voilà. Hein, voilà, voilà, hein. Mais des fois, le bon choix n'arrive pas au bon moment. Ouais, mais cherche pas le moment, Jean-Claude, pourvu qu'il arrive. Pourvu qu'il arrive ? Ben oui. Ah bon ? Du moment qu'il arrive, alors c'est ça. Ah, et puis, il est pas écrit sur le front de tout le monde que c'est le bon choix. Voilà, voilà. Hein. Mais après, on fait avec, hein. Sa i ariv pa, koman i fé ? Sa i ariv pa, koman i fé ? Mi koné pa, moin, domann banna, sa rodé le bon choix. Ou kour dèrièr. Ah, i kour dèrièr. D'accord, alors, hein. É ou, di amoin, koman ou la fé pou avoir le bon choix, ou ? Ah, moin ? Hein. Non, pas le bonsoir, parce qu'il arrive tard le soir, faut dire bonsoir pour aller dormir, hein. Oui. Le bon choix. Pou le gato pomdetèr ? Pomdetèr ? Oui. Ouais. Ben, sé ke mi té fé in gato patat. Oui. A lorizin. Oui. Ben, mavé poin le patat sou la min. Oui. É pomdetèr, mavé an kantité. Oui. É donk, mi di, té, pomdetèr, patat, sé le mèm shoz. Mi di, ma éséyé. An fézan la marsh nordik. C'est quoi la marche nordique, là ? Avèk lé baton. Ah, ou fé la marsh nordik ? Oui, tou lé lindi. Ah, dakor, ouais. É ou fé sa o nor de kèl landroi ? O nor, le nor, sé Sin-Dni, sé La Rényon ? Non, mé mi fé isi Sint-Sizane mèm. Mé Sint-Sizane, dan le nor ? Ah, non, non, mé mi plézant. Bin, donk, ou fé la marsh avèk dé baton ? Oui, avèk dé baton. Mé poukoi dé ? Parske mi fé pa avèk troi. Non, mé i tonm apré si ou fé pa san baton. Non, bin, fo fé avèk dé. Pou la... Donk, ou marsh avèk dé baton ? Oui. Mé bon, é kan ou dans, ou anlèv lé baton ? Sa se pé. Ouais, Toto, rakont amoin zistoir, ta la. Atann, mi sa oir Toto. Toto, vien rakont amoin zistoir. Mi sa oir Toto, rakont amoin zistoir, pou mi arvien ou. Oui, ma koné listoir osi. Toto, sé koi sé zistoir, néna in moun i dans avèk baton, anfin, avèk béki, apré i anlèv le béki, la ? Non, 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 mé atann, rakont amoin. Non, mé rakont amoin. Sa, sé dan lé o, sa. Dan lé o. Kan le moun dan lé o, banna i fé konmsi zot i gingn pi tro marsé. Hein. Mé apré, ou pé gardé dan YouTube, néna sa, lo gramoun i fout son baton, tu sais. Épi la mizik lé bon, la, li aral... I dans. É kan la mizik lé fini, li atrap son baton. Voilà. Bin, lé bon alor, hein. In baton nordik, non ? Mèm ke pa. Sa, mi vé oir. Baton nordik. Oui. Voilà, baton nordik, hein. La marsh nordik, oui, hein, avèk dé baton. Oui. Voilà, hein. Omoin, konmsa, ou tonm pa, ou pran lékilib su in baton, ou pran lékilib su lot baton. Parske mi lé maladroit, ma. La, la, komansé. Ah, mi kas amoin in vèr, ta la. Oui. Sa i ariv amoin tou lé zour, sa, toultan. Tou lé zour i ariv aou, sa ? Non, shak foi mi invit in festin, fo mi kas in nafèr. Ah bon, dakor. Bin, sé sa. Ou la vi, li kas tout zafèr. Bin non, bon, sé sa. Bin, dèk li ariv, li kas amoin in vèr. Mé i port la shans. Port la shans, ouais, ouais, ouais. Eh, mé mi voi kari pat koshon lé ankor an plas, hein ? Bin oui, parske, eh, lèr i vièyi. Lèr i vièyi. Fo rod in fé par la, la, gingn. Ah, la, i fo fé in fé pou okip ali, la. Bin oui, parske sinon nou manzra trè tar se soir, hein. Atann, mi èm bien. Ah, mé ti, ou la fé, mi vé bann sa. Mi vé lé téléspèktatèr gard sa, koman lé zoli, oté. Zot i èm la pat koshon, hein. Nou i èm la pat koshon, nou i èm la pat koshon. Lé bon, alor. Moi, mi èm, franchement, moi, je suis fan des pattes de poule, de coq, tout cochon, tout. Donk, ouais, madam la pat. Voilà. Ah, osi. Charline, ou la di konmsa, pran pa pat volay, hein ? Bin, mi èspèr. Ouais, li pran pa pat volay, hein ? Mi èspèr. Lé bon, ok. Bin, lé bon, alor, bon, ok. Donk, le shou lé prèsk fini. Prèsk fini, la. Lé shanpignon osi, lé prèsk fini. Sa dékoup le poulé. É apré, sa vit, sa, le poulé, la, hein. Jean-Claude, ou la vi se soir, la. Ah, moin, sé manz aswar, hein. Moin, mi kuizine pa. Ma vi sa. Mi manz. Ma vi sa, ma vi sa. Eh, é an plis, ou la vi koman li lé abiyé. Koman in moun i abiy konmsa ? Atann, ma fé in gro plan, hein. Voilà, in gro plan. Koman ou pé voir in moun konmsa, hein ? Li sa abiyé. Non, se soir. Non, mé Julie lé pa la, sé ou la ranplas ali yèr soir, la. Ah non, non, non. Parske zot dé gran kamarad, zot. Non, ben, écoute, en étant sa prof, Julie et moi, on se ressemble, hein. Ouais, ouais. C'est ça. Non, ce soir, je laisse l'honneur à ces dames de cuisiner et surtout de saluer le travail des employés de Famille Solidaire. Ouais. Et j'invite la population de Sainte-Suzanne à venir au contact de cette association. Voilà. Et nous sommes à votre écoute en fonction des outils et des moyens que nou nana pour répondre à votre demande. D'accord. Voilà, c'est ça qui est important. Une association, ça sert à tisser des liens, à faire des jolis vêtements et surtout à écouter azot. Surtout qu'en ce moment, l'écoute est importante, la solidarité est importante. Faire ensemble pour satisfaire ensemble. D'accord. Alors, quand on parle de famille solidaire, bien entendu, le mot qui nous vient tout de suite à l'esprit, c'est la solidarité entre familles. La solidarité. Alors, quels sont les dénominateurs communs, ceux qui font qu'une famille est solidaire à une autre famille ? Ben, une famille est solidaire à une autre famille quand déjà l'autre famille entend l'autre, il écoute l'autre. Ouais, ouais. Que la poin de problème de voisinage. Que la poin de problème de voisinage, que néna le partage, comme tu dis, que néna cette écoute, cette attention. Surtout en ce moment, en ce moment, il est important de faire ça. D'accord. Mettre la main ensemble et aide l'autre, accompagne l'autre, avoir de l'empathie. Et famille solidaire, c'est ça l'objectif de cette association. C'est soyons des familles qui s'entendent, qui s'écoutent, qui prêtent attention à l'autre, qui bataillent pas et qui accompagnent l'un et l'autre. La fraternité, c'est ça le but de cette association. D'accord, d'accord. Mais actuellement, dans un moment où presque tout le monde est individualiste, Individuel, individualiste. Individualiste, n'est-ce pas un petit peu utopique de penser que toutes les familles vont être solidaires les uns les autres autour de leur quartier, leur ville, ou plus grand encore, leur île, La Réunion ? Ben, justement, ou la parl de La Réunion. Moin, mi rès ankré dan nout kiltir. La Réunion est une île où tout la été ensemble. Alors, il faut pas nou pèrd sa. Parske sa, sé in éritaj ke bann zansèt la. Nou, zordi, nou viv dan le konfor de nos ancêtres. Sé sa la fé La Réunion. La Réunion, sé tout le monde ensemble. I fo pa nou pèrd sèt solidarité-la, i fo pa nou pèrd sèt fratèrnité-la, i fo pa nou lès zafèr déor venir entraver, mettre une tache sur notre capacité à vivre ensemble et à faire ensemble. Sa, sé inportan. Dakor. Sa, i fo pa nou pèrd sa. Parske lé fami, nou la, nout fami, nout momon, nout granmèr, le momon, le tati, le tonton, le bofrèr, la bèlmèr, tout lé ansanm. É sa, i fo pa nou pèrd. Dakor, alor, trè bien. An tou ka, nou va komansé par kuiziné, parske i paré ke la kuizine li dé lien. Hein ? Exactement. Eh ben, nou va koud dé lien zordi, hein ? É nou va manz pat koshon talèr. Voilà. Ah oui, voilà. Eh, mé la ou la ariv, ou tann koup poulé la, hein ? Oui. Koup an gro morso oubien, non, pa tro, zis sak i fo, hein ? Oui, oui. Voilà. Hein, lé bon la. Ok, mi lès atann in ti pé. Bon, sivé i avans la. Sé bien sivé parske ma vièy boutèy de vin té la. Hein ? Sé bien sivé. Parske avèk zot la, i koné kan i mèt dan marmit, mé i koné pa koman sa i fini. Oui, hein, ben. Dèk i mèt dan marmit, i koné pa koman sa i fini an sivé, an roti, an masalé, an kari kréol. Tout, i koné apré, hein. I koné apré. Ben, lé bon la. La, lé pré la, dan in instan, lé bon, i kui, hein. Oui, la, i kui. Hein, nou alé la, hein. Lo fé lé bon, hein. Koman sa va, Joël ? Sa va trè, trè bien, oui. Alor, sé lo pat koshon. Sé in bone anbians, hein ? Ah, in bone anbians, bien sir, bien sir. Sa i komans a santir bon. Ah, ou rankont in ti pé, alé, tout banna la fine komansé, mé Joël li la pankor komansé, tout pat koshon, hein. Non, mé la, ou la pa vu ma mèt mon tablié, tout la. Eh, sé lo shèf an kuizine. Ah, voilà, sé pou sa. Moin, mi komans pa tout suit, moin, mi lès lo shèf an kuizine dabor. Ouais, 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 ouais. Apré, mé lo shèf an kuizine, dopi talèr, nou la pa di kosa sa i fé, hein. Non, mé la, nou sa fé, nou la. La, sa fé, alor. Parske lo marmit i atann anou. Mi lès aou fé, koi, revenir lo pat koshon. Ouais, voilà, ouais. Mi lès aou fé revenir lo pat koshon, mé bien talèr, moin. Lé bon. Hein, lo pat koshon, hein. Alé, nou la trouv talèr, lé bon. Nou la trouv talèr, lé bon. Hein, pandan se tan, banna la prépar tout lé zépis. Koman sa va, Myriam ? Ça va bien, merci beaucoup. Ouais. J'ai épluché les oignons. Déjà ? Déjà ça. Dès que tu arrives, ah oui, il épluche vraiment les oignons. Oui. Ah bon ? Ah, bonsoir. Merci de nous avoir invités. Ah, non, non. C'est un plaisir d'être parmi vous. Il y a une ambiance ici le soir, hein, comme ça, ici, hein. Hein, ça nous change du studio d'en bas. Oui, ouais, c'est ça. Voilà, hein. Et donc, il y a beaucoup, beaucoup de plats ce soir, hein, donc on va prendre un petit peu de temps, hein, mais on va le faire. Ah, ok. Hein, on va le finir, hein. D'accord, d'accord. Merci beaucoup. Bon, merci azot. Eh, mi lès azot préparé. Moin, mi sava in instan, mi revien talèr, lé bon ? D'accord. Hein ? Néna dé shoz, sa fé tout de suite, la ? Bah non, on prépare que les épices. Bon, ben, mi lès azot préparé, mi revien apré, d'accord ? Lé bon ? Oh, zoli koulèr, la. Ma vi koman in pat koshon i pran in zoli koulèr, la, la, kosa néna dedan, la ? La, la fine mèt poiv. Oui. La fine mèt zirof. Ouais. É la, i fo... De sèl osi ? La mèt de sèl. De sèl osi, hein. É la, nou fé rousir ali bien, parske mont in kou, va, mésyé Monplaisir, Domaine Monplaisir. Mon morso préféré sera sa talèr. Sa ? Ah oui. Ah bon ? Ah oui. Sa. Lo morso i poz lo pié par tèr. Sa, sé la pat koshon. Sa, la pat koshon, hein. Mé bon, alor, ok, alor. Bon, ben, mi lès aou kontinié a fé revenir lo pat, hein, ou fé revenir ali avan, apré ou fé kui apré, hein. Ouais, nou retrouv talèr. Nou retrouv talèr. É out fé d'boi lé bon ? Ah, lé bon, la, lé bon, la. Lé bon, alor, hein. Ok, alor, ben, mi revien in instan, alor, hein. É sa va in ti kou, banna. Eh ben, out salad, lo shou, sa, sé koi ? Pou lé nem, sa ? Sé pou lé nem, hein ? Oui. É la, ou la éfiloshé lo blan de poulé. Ou la vi koman mi di sa bien, hein ? Éfiloshé lé blan de poulé. Ou la rajout koi dedan ? Bon, moi, j'ai dit émietté. Eh bien, ah, émietté aussi, bien, hein ? Oui, voilà. Voilà, hein, bien. Donc là, j'ai mis le poireau. Poireau. Oui, que j'ai passé un peu à la marmite. Oui. Avec carottes râpées. Oui. Carottes, j'ai mis directement comme ça, hein. D'accord. Cru, on va dire, hein, cru. Voilà. C'est tout pour l'instant ? C'est tout. Sel, poivre, non, rien, pas assaisonné, rien encore ? Si, j'ai déjà mis du sel dans la viande quand c'était bouilli tout à l'heure. Ah, d'accord, donc tu rajoutes plus alors ? J'ai rajouté déjà sur le poireau. D'accord. Mais après, on va goûter si c'est assez. On va goûter, c'est bon. Sinon, donc là-dedans, il y a du blanc de poulet, il y a du poireau, il y a de la carotte, un petit peu d'oignon vert aussi, non ? Non. Ah non, en fait, là, il reste que le vermicelle à mettre, et puis c'est bon. Ah, le vermicelle, puis c'est bon, hein ? Voilà. Hein, et puis là, j'ai vu que tu as des galettes de blé, non ? Voilà. Et c'est avec ces galettes de blé-là que tu vas tourner tes nems. Exactement. D'accord, d'accord, lé bon, lé bon, d'accord. Toto, ou tann prépar kosa ou la ? Hein ? Prépar zépis. prépar zépis, li la. Oui, ben, alor, li fini prépar lé zépis pou le sivé de pié de pork laba. Ah, pou le sivé de pié de pork, hein. Voilà, voilà. Ben, ou la vi, li la di, li travay pa aswar. Si, li travay, li travay trè, trè bien. Ben, voilà, ben. É moin, j'ai fini, la. Hein ? J'attends le feu pou tourn. La, ou atann le fé pou fé lé shou, pi lé shanpignon lé la. É ou lé antrin de fé a koté revenir lé poulé ? Justement, je sais pas où est-ce qu'ils sont partis, mais en tout cas, les morceaux, voilà. Voilà, voilà, voilà. Je fais revenir les morceaux de poulet. Voilà. Sèl, poiv solman ? É siav. É siav, hein ? Voilà. Siav, siav, sa fé revenir ali in ti pé pli vit la, non ? Oui, voilà, exactement. Sa i shanj de koulèr osi avèk siav, hein ? Voilà, ça donne une belle couleur. Lé bon, alor. Bon, ben, mi lès azot kontinié, mi revien talèr alor, hein, parske la, mi voi, i mélanz avèk la min é tout la, li, hein. Ok, mi voi sa. Ou la vi sa, hein ? Hein ? Ah oui. Poiro, mé ou koné pa té mèt du poiro dan lé nem, hein ? Mé lé zoli, lé koulèr, i pé gouté la ? Eh, ou la di ali koman i lé. Alé, dèk ou la fé, li vé gouté. Ben oui, vous pouvez goûter. Atann, mi gout pa osi, lé bon. Je pense pas que c'est suffisamment de sel. Ah, non, le sèl lé bon ? Comme il dit, lé succulent. Ah, lé bon, alor. Hein, hein. Ouais. É sa, sé dé nem pou sa fé revenir a la poêle apré, sa ? Ah non, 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 c'est déjà fini, là. Ah, sé dé nem frèsh, sé dé roulo de printan prèsk, a la limit. Ah, non, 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 c'est des nems. Moi, j'appelle ça les nems, quand même. Ah bon, d'accord. Donc, tu fais pas revenir à la poêle après, alors ? Ben, j'ai fait revenir à la poêle le poireau seulement. Ah, d'accord. Mé té kroi ke sé dé nem konm dan bann shinoi i vann la, moin, alor. C'est à peu près pareil, sauf que moi, j'aime pas trop mettre l'huile à la poêle, on va dire, hein. D'accord. Donc, tu manges fraîche comme des rouleaux de printemps. En fait, c'est les nems à la Olivienne. Voilà, c'est comme ça que vous appelez. Voilà. D'accord. Sur Kanal Austral, Olivienne nou fé sé nem a èl. Mé bon, d'accord, alor la. Eh, out gato lé bon, i avans ou ? Mi vien oir ou pou out gato, mi sa oir ali pou son gato, moin. Hein, out gato i avans la ? Oui, mé la fini mèt, la, kosa ou la mèt dedan la, le pomdetèr, sa ? Oui, ma mixé le pomdetèr. Ou la mix pomdetèr. Atann, mi vien par isi, parske moin, konmsa, mi oi. Ou la mix pomdetèr ? Oui, épi ma la mi moitié, in pé de bèr, moitié de bèr, moitié de bèr dedan. Ben la, apré, mi sava mi in pé de sik dedan. De sik. Voilà, de sik. É la, ou mezir pou le sik, alor ? Oui, parske normalman, mi fé o pif, mé la, mi di, ma mezir in ti pé. Ah ouais, kanal moun ou mezir ? Ben, ma la tèsté an mezuran, mé... Ah, voilà. Donk, konmsa, mi koné pa konbien néna. Ah, ben, in ti pé plis ke... Voilà, dakor, dakor, lé bon, hein. Voilà. Mé sa, ti vé mèt o pif osi, mèt o pif. É mèt o pif, i dépan la kantité. La kantité. É la, ma la vi, ou na lanizèt dedan, ou na de sik vaniyé osi. Oui, farine. Épi apré, de la farine ankor dedan, hein. Oui, apré, mi koné pa ousa le lé konsantré i lé. Ah, i fo le lé konsantré osi. Oui, oui. Hein, ben, la, pou alé in instan, le lé konsantré, épi le rézin osi, mi koné pa ousa i lé. Apré, na dé rézin osi dedan, alor, hein. Oui. Voilà. É apré, banna la fine alim le four pou ou ? Non, la pa bezoin. Ben, ou mèt sa koman, alor ? Mi mèt dan le four, mé mi préshof pa, moin. Ah, ou préshof pa le four, alor. Non, mi préshof pa. Dakor, ben, lé bon, alor. Dakor, ben, lé bon, alor. Hein, OK, alor. Donk, la, ou sa rajout lé zot ingrédian dedan. Oui. É apré, dan in instan, lé bon, bien, oua, apré. OK. Lé bon. OK. Atann, sivé kanar, té. La, sivé kanar la fini. Ah, sa, té, koman lé zoli, té. Gard sivé kanar la, koman la fini. Sivé kanar fimé. Té, rogard sivé la, koman lé zoli, té. Ouais, mé ouais, mé Toto i koné ali. Hein ? In instan, bap, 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 la fini. Hein ? Brikol. Hein ? Brikol. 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 La di brikol, li. Dé vré brikolé konmsa, moin. Ben, bon, ben la, tout lé zépis, sa, sé pou le pat koshon, hein ? La, ou fé revnir ali bien, é apré, ou sa mèt lé zépis in instan, mi revien, hein. Li lé bientôt pré, la. Lé bon, dakor. Ou aksèp lé zépis. La, rajout lay avèk lé zoignon. La, la, mèt lay, zoignon. Gard koman i anvoy le tin dedan. Hein, lay, zoignon, la pa zinzanm la, non ? La pa zinzanm la, hein. É la, kan ou la fé revnir ali, ou mèt sèl, poiv, zirof. Ouais, exact. Voilà. Eh, lé zoli, hein ? Na lontan, poukoi manz in sivé la pat koshon, moin ? É la, i rès aou in instan, lé tomat a mèt, hein ? Lé zoignon, ou na in ti pé zoignon pou mèt, mé mèt pi la. Mèt déza, mèt lé zoignon dedan. Ah, na déza zoignon, na asé zoignon la, alor, hein ? Ben, lé bon, la. É la, mèt lé tomat tout de suit, hein. Voilà. É la, in instan, pou sa rajout dolo dedan, tout ke li, hein. In ti pé. In ti pé, hein, in ti pé. Ah, zis in ti pé. Ouais. Parske la, avèk fé d'boi, la, sa va bien, non ? Ah, mé lé bien, le fé, lé bien, sa va vit. Ouais. Mé pa tro, hein, zis konm i fo. Zis konm i fo. Sé koi sé zèf dan lé... Ouais, ou ri, ou ri, ou pa ? Donk la, ou la razout dé zèf konmsa dedan, hein ? Oui, on rajoute à la fin comme ça. À la fin konmsa, hein ? Voilà. É sé koi sa, la, la ? Ça, c'est la farine pour faire la colle. Pour faire la colle ? Oui, quand on va emballer dans la pâte, là. Dans la pâte, là. La pâte, tu vas pas laisser tremper rien un petit peu, non, rien du tout ? Ah non, non, non. Non, non, il faut une pâte sèche comme ça. Et là, ma pa vu, ou la pa di amoin, mé ou la razout dé vèrmisèl dedan. Oui, j'avais dit ça. Voilà, vermicelle blanc. Ah non, j'avais dit tout à l'heure. Ou vé pa donn out sekré ? Ah non, c'est pas comme ça. Non, lé pa konmsa. Donk sa, sé tout sèt faz ki va èt mi dan sé galèt de blé la, hein. Voilà, là c'est fini là, donc on va passer à l'emballage. À l'emballage. On peut mettre dans les galettes de blé, bien sûr, on peut mettre dans les galettes de riz aussi. Oui, mais moi j'aime pas, personnellement. Tu aimes pas ? Donc, les galettes de blé ? Voilà. Hein ? Voilà. Pour moi, c'est... Alors, Aline, t'as vu comment c'est joli, là ? Ah, c'est magnifique. Ouais. C'est magnifique, Olivier, hein. Alors, ça aide le petit côté fraîcheur de cette soirée-là, alors, hein ? Petit côté fraîcheur de cette soirée. Et moi, mi insiste, hein, et mi persiste, ouais, ce sont les nems à la Olivienne. Ah, d'accord. Lé bon, d'accord. Voilà, donc tout est mélangé. Voilà. Donc, ben, écoute, mi lès aou, mi voi ke ou prépar in landroi, té la, mi sipoz ke sa fé out tournaz la dsi, non ? Exactement, je vais faire. Mi di tournaz, mé i doi dir konmsa mèm, non ? I di tournaz oubien i roul, non ? Hein ? Oui, on va rouler. Ah, on va rouler alors, hein ? Voilà. Bon, d'accord alors, hein. Bon, kan i roul, sé Kanal la Mizik. É kan i tourn, sé koi ? Kan i tourn, sé, i tourn sur Kanal Austral. Lé bon, i tourn sur Kanal Austral. Té kisa la di amoin, bann boug i tourn, bann fanm i roul ? Non, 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 non. Non, non, non. Moin, mi di, i roul lé nem é i tourn sur Kanal Austral. Lé bon, d'accord, d'accord. Oh là là, il y a des sous-entendus là-dessous. Mé non, mé non, mé non. Alor la, out poulé lé bon, ou la fé in ti kari poulé, la, sos huit, hein, avèk in ti pé tomat dedan osi, ma pa vi talèr la, mé in ti pé. Bah oui, voilà, in ti pé. É la, ou rajout lé shanpignon dedan, hein. Voilà. Et on tourne légèrement. Pas trop écraser parce que c'est... Ah, nou gard bien le kari poulé ke nou la vu, mé sé in kari poulé avèk sos huit dedan é apré, voilà, on fé in ti pé siav dedan osi, alor, hein. Encore un petit peu, oui, pour avoir plus de couleur. Donk sé in pla shinoi, kréol, kréol shinoi. Créolisé, voilà. Hein ? Chinois créolisé. C'est du créole chinois ou bien du chinois créole ? Non, c'est un plat réunionais. Ah bon, réunionais. Voilà, avec toute la Réunion dedans. Avec toute la Réunion dedans. Voilà, avec toutes les composantes des différentes personnes qui ont fait l'histoire et qui font l'identité réunionnaise. D'accord. Ça, c'est un pays, identité La Réunion. D'accord. Ok. Tout à l'heure, on va parler un peu d'histoire. Avec plaisir. Hein ? Avec plaisir. Lié à la politique. Non, l'histoire, surtout ke moin, mi invit azot le 9 décembre, mi fé in conférence sur l'histoire du marronnage, l'histoire du courage, à la médiathèque de Sainte-Marie. D'accord. Et également le 20 décembre, au domaine Mon Plaisir, à 14 heures, pareil, avec un autre conférencier, mi pé dir son nom, hein, c'est Farouk Issop, qui va également intervenir avec moi. Lui, il interviendra notamment sur le vivre ensemble réunionnais. D'accord. Hein, et qu'est-ce que l'histoire vient faire dans ce vivre ensemble réunionnais-là ? Ah ben, c'est l'histoire de La Réunion qui a construit notre vivre ensemble réunionnais. D'accord. C'est justement l'apport, l'addition. Donc c'est une histoire un peu plus contemporaine, alors. Non, c'est pas une histoire contemporaine. Oui, mais la contemporanéité de l'histoire de La Réunion, c'est justement toutes ces composantes qui ont fait justement que nou lé kapab aujourd'hui de vivre ensemble. D'accord. Et ça, il est important de préserver cette unité, cette diversité, ces différences. Il faut pas nou kas sa, parske déor, nou koné kosa i spas an se moman. Mé nou, j'insiste et je dis toujours, nou néna la shans d'èt sur in ti kayou ousa néna in ta de moun, néna sis monn ladan. Alor, alon antann anou. Notre vivre ensemble réunionnais, c'est faire ensemble pour partager ensemble et que nou doi èt satisfé de ce que nout bann zansèt la konstrui pou nou, et souvent dans la douleur. D'accord. Et souvent dans la douleur. 9 décembre ? Le 9 décembre, à la médiathèque de Sainte-Marie à 18h30, et le 20 décembre, au domaine Mon Plaisir, nou rouv avèk la conférence sur le marronnage. Après, il y a une succession d'artistes. Et à partir de 20h, il y a l'artiste Pounia, et tout ça autour d'un repas. Alor, nou atann azot le 20 décembre, hein. Vien azot bat karé, le domaine Mon Plaisir, il y a que des plaisirs. Voilà. Au Brûlé, Saint-Denis. Au Brûlé, à Saint-Denis. Pour réserver, ça va sur la page Facebook Domaine Mon Plaisir. Ou sinon, zot i apèl au 06 92 00 02 00. D'accord. Tout est dit. Tout est dit. Merci. Patrick, la, ou gard la, hein ? Ah oui. Hein, hein, i ara la ou, hein ? Donn sa, mousa. Ah non. Ah, sé pa in samoussa. Mé non, mé sé in samoussa arondi. Sé lé mèm. Sé lé mèm, hein. Sé lé mèm. Voilà, voilà. Non, mé ma la koup an triang, mé sé pétèt samoussa. La, in ti pé la kol, hein, voilà. Mé la, ou sa mont amoin inn an antié, la, alor. Parske ma la ariv an dernié. Alé, alé. In triang. Voilà. É la, ou pran in ti pé. Akoz ou pran avèk lo doi, ou mèt out pous, out promié doi, i soulèv konmsa, la. Sé parèy, bon, sé pa sa, alor, hein ? Voilà, é, ah, néna la kol avèk. Ah, ouais, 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 alé pa tro vit, alé pa tro. Voilà. Hein ? É donk, i pli konmsa. Voilà. Konm in bonbon kravat. Sof ke i arondi pa. I mèt in ti pé la kol. La kol, sé de la farine avèk de lo, hein ? Voilà, simplement. É la, sé bon. Voilà. É voilà. É sa, i manz konmsa, fré konmsa ? Ah non. Ah non, on fait frire après. Mé talèr la, koman i di, konmsa, ou di, mé non, i yèm pa de luil. Ah non, je vais dire quand je prépare la farce. Ah bon ? Voilà. Dakor, ma bien di, ou talèr la, sak ou mèt dan luil la. Ah non, non, i yèm pa de luil. Alors. Ou kroiyé té fé konm in roulo de printan ? Voilà. Ah non, non, i mèt dan luil alor. Voilà, là, on va passer à l'huile. Ah, on va passer à l'huile. Voilà. Lé bon, bin, mi atann in instan, on va passer à l'huile alor. Hein ? Ben, on va déjà finir un peu avant de commencer à partir. Ouais, d'accord. Alors, au domaine Mon Plaisir, oui, mi invit azot alé sur le site Domaine Mon Plaisir, domaine-monplaisir.com, ou sinon, zot i apèl au numéro de téléphone 06 92 02 00 02. Vien azot dans l'esprit du 20 décembre au domaine Mon Plaisir. Tro gayar, fé viv la kiltir. Voilà, j'ai mis le chou, là, ça fait le chou, hein ? Oui. Hein ? Oui, oui, là, j'ai mis les oignons, je rajoute l'ail, le gingembre, le sel, tout ça. L'ail, gingembre et sel. Pas de piment, hein ? Pas de piment, hein ? Non, ben non. D'accord. En fait, on fricasse un petit peu comme on faisait un fricassé un brèd, hein ? Comme un brèd. Hein, comme ça, non ? Voilà, exactement, ouais. Voilà, voilà. Et là, on rajoute le chou dedans. Ouais, hein ? Voilà. Et là, on a l'impression que ça s'apparente dans la marmite. Mé sa la, hein, non, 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 konm di kréol la, sa i ran pa sa. Ah non. Hein, non, donk sa i désann, kréol i di konmsa, i ran pa. Ah oui, i ran pa, i ran pa. Non, sa i ran sa. Non, non, i ran pa. Hein, donk i vé dir ke li sa pèrd de son volim, é sa i désann, in pé konm brèd. Exactement, konm brèd. Voilà, voilà, hein. Ouais. Donk ladan na sèl osi, hein. É zamé de poiv ou kon, non, pa de poiv, hein. Non, pa de poiv, non. Mé bon. Voilà. Voilà. É sa tré bon. Hein, in ti frikasé. In ti frikasé de shou. De shou, hein. Voilà. La proshèn foi, mi sa fé osi, moin, in ti frikasé de shou konmsa. Ah, je fais souvent à la maison. Hein. Ah, moin, mi manz ali solman, zénéralman, avèk, an salad konmsa, mé ah, on laisse prendre une couleur, par contre. On laisse prendre la couleur. Ah oui, il faut que les oignons prennent la couleur, hein. D'accord. Hein ? Après, tu mets dedans. Voilà. É lot poulé fini ou a koté, hein ? Poulé la fini. Poulé fini. Mon poulé la fini, oui. Lé bon, la. Voilà. Hein ? Ouais, ouais, ouais. Ok. Bin, lé bon. Lé bon. Ça, c'est pour les sans-viande. Si quelqu'un n'a pas de viande, ouais, ben, il y a le chou déjà pour accompagner. Voilà. Parce qu'on a des gens qui sont végétariens aujourd'hui. Ben, c'est bien. Ben, voilà. Donc, on a pensé à tout. Voilà, voilà, exactement, hein. Ben, voilà, donc les oignons commencent à prendre un petit peu de la couleur. Oui, voilà. Hein ? Là, ça rajoute le chou dedans. Je vais y aller, là. Tu peux y aller ? Voilà, voilà, et voilà. C'est bon. C'est comme ça, on met dedans, on met dedans, on met dedans, on met dedans, on tourne un petit peu. Là, et on met dedans. Voilà, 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 voilà. Et on tourne au fur et à mesure, hein. Ouais. Voilà. Et au fur et à mesure, il descend un petit peu, il perd un petit peu de volume, hein. Voilà, c'est ça. Au moins, comme ça, au final, tout va rentrer dans la marmite, hein. Oui, ça, oui. Regarde ça. Allez, est-ce qu'on croit que tout ce chou-là, ça rentre dans la marmite ? Non, an fèt, néna kèlkin i apèl François Auré. Li na in éksprésyon, li di, i mèt in tèf bèf dan in marmit kafé. Ah bon ? In ti pansé osi pou mésyé François Auré. Mé bon, hein, sa i mèt in tèt bèf dan in marmit kafé. Sa i mèt in tèt bèf dan in marmit kafé. Lé bon, alor. Donc, on a pensé les sans viande. Les sans viande, hein ? Voilà, ouais, voilà. Un petit fricassé de chou. Un petit fricassé de chou. Ok, ben, mi lès aou finir alor, hein ? D'accord, merci. Lé bon. É la, ou atann mon Charline, koman i fé ? Ouais, oui. Elle voulait essayer, du coup, ben... Charline, toi, ou sa fé sa pou vann apré ? Hein ? Mi éséy pou moin manzé dabor, é apré, si sé bon, mi vann. Charline, Gato i avans ? Oui, lo four. Lo four, alor, déza. Oui, ma pa atann aou. Mi koné, mi koné kosa la mèt dedan. Ben oui. Hein, donk, nou va atann in instan, alor. Ben oui. Hein, konbien de minit de kuison, la ? Inn èr d'tan. Inn èr. Oui, inn èr. Ah, mon Dieu. Gard sa, gard sa, gard sa. Mé sé koi ou la fé la ? Mi koné pa, mé éséyé. Mé Jean-Claude, la pa mèt piman dedan, hein ? Non, pa mèt piman. Parske sa spésialis piman, sa. Ben, ouais, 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 ouais. Sé pou sa la pa réisi. Na pa de piman dedan. Mé bon. Nou la di mèt in ti pé de koton mili dedan, pétèt, lo trété. Pétèt, pétèt, pétèt. Ouais, ouais. Attends, il y a Olivienne qui arrive. Bon, ben, mèrsi tout le monde. Hein, mèrsi pou lo pa, mèrsi Aline pou Famille Solidaire. Sé sa, Famille Solidaire. É dan la Famille Solidaire, avèk in om zordi, hein. Oui, sé Joël, sé Joël. Ah, sé Joël, hein. Voilà, Joël, hein. Famille aussi solidaire. Domaine Mon Plaisir. Domaine Mon Plaisir. En tout cas, merci beaucoup, hein. On avait l'aide de Bernard aujourd'hui aussi avec nous, Toto aussi qui est parti, hein. Et en tout cas, merci beaucoup pour les pattes de cochon, le canard, le poulet, les nems, enfin tout. Non, les nems à Olivienne, hein. À Olivienne, d'accord, d'accord. Les nems à Olivienne. Et le, à Lucette. Ouais, le chou à Lucette. Voilà, d'accord. Et le pâté de cochon à Joël. À Joël. Voilà. Bon, merci beaucoup. On se retrouve à bientôt. À bientôt. La, ou la fine fé lo gato, alor. Hein ? Ébin, out gato la fini, alor ? Oui, la fini. Hein ? Lé pré. É la, ou tir ali dan lo four. Oui, la fine refroidi, hein. Hein ? La fine refroidi in pé osi. Eh, mé la, ou mèt dé rézin desi, alor. Oui, ou mèt dé rézin. Voilà. Néna andan é néna desi. D'accord, alors un gâteau de pommes de terre. De terre, oui. Voilà. Bon, ben, nou va gouté talèr, alor. D'accord, ok. Hein ? Ok. Merci. Allez, lé bon. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.